mau walk kaya hingke kom se kom one kontel ni besi na maunai sini tiprasa am saya hingke besi ba mo hai walk ronna sengke riye tamni himalaya sini onek khetrio onek jaga no kam nango walk sini biar mela khainang tun hingke je kuno sraddo mela khainang tun birthday rok khainang tun sengke walk bahan tok bahan chinti prasa hingke boka gya joto family no cholio bo walk bahan rok tok bahan haini bagui no chinti prasa area kam amchai rok hingke besibak mo hai walk koto rijak mano mo walk masa palok na thangtaniya busuk to khoros thang narok saimangla sini amchai ni no kaisa ani mama no kalayo boni khukti sing khnalainai boni walk masa ri thaniya busukti khorso thang busukti rang nang obono sing ti sapsani poryono saiman lainai ang puila no rokno phunoni nainai tini ani mangping singte walk busukti tor tam saro borok bono punon aina rokno sai khnarinai sini walk pujine ni bagda malik naili walk busukti tor onek kotor no acha mama nini walk je paloknan thangni busukti rok khoros thang majo kisa saiknarile walk khai de palok mani ka gongdaw no dang bisi thanai tam sarina nang abo gongdaw ke paini nango inke nini mela bati bomani raw mela laiden nango charne nango inke muitu ra ge charne nango onek khoros nango koi bosor rok leka kha o walk no nang sara palok man 3 বছর inke do buap pe kleible total koita rok kani ni oro walk palok man ang je niun koita kani ni walk masa no mo masa no inke je ulman thaimani no e konte ron ja lain himatung o sachumai ar ta khai si saimanai banka je mo koni ulman baita bosoro komse kom 50-60 হাজার থাংনা না ওয়াং সার না থাংলাই গে থাগিয়া inke kuno se lab se kring tungo inke ai se lost tung sini ti prasar tang bagai walk tok rok palo na nang sai khnari la abo khai chini ti prasani nion ka tung wo bahane thoggo go inke karon ka biya tia inke se tung bo kam nango abon bon tung kosto khai na ma puje le hambai mama ni noke boja ang khama ke bo thaim khai se sai khnari la ke ang khai to kuila soro chakri khai to go no to ang tungo o jaga ni mung khai tam kha ke single bi hyo oro no ang tung kha ro no to atu go char go ni mung khai tam kha ke no das lo se himat hambai belai na mama no